Le ngqele itswikilayo iseza kuhlala isitsho ubuncinane kweentsuku zeza eRhawutini kwaye iza kukhatshwa imvula ebandayo. Izaniso zezulu zibhula ngelithi amaqondo eGauteng aza kuba phakathi kwe-11 no-14 degrees Celsius. There is a cut-off low-pressure system over the central parts of the country, bringing quite significant rainfall over into the northeastern parts. Ngelixa abemi beli bezama ukuzigcina befudumele, inkampani yakwa-Eskom ilumkisa ngelithi lukhulu uxinzelelo ingakumbi kwimimandla ekuxhaphake kuyo ukuzifakela umbane ngokungekho mthethweni. Eskom has noted a significant rise in power supply interruptions across Gauteng province, mainly affecting the residential areas. Unfortunately, this upward trend is attributed to an exponential overload of the network caused by illegal connections. Abeenkonzo zikaxakeka eRhawutini bachophe ezithendeni ngelixa kukho le ngqele iqhaqhelisa amazinyo. Kubongozwa abahlali ukuba bangazishiyi imbawula kunye nezinye izifudumezi ezingahoywanga. Just want to encourage all our residents throughout the city of Johannesburg to continue to look after their heating devices, things like candles, paraffin stoves, heaters, not to leave them unattended. Njengoko bufikile ubusika neli lisokoliswa intsholongwane umagawule geca ogubungele lonke ihlabathi, kumele abemi beli balindele amathuba okuba kubekho ingqele eqhaqhazelisa amazinyo.